Ration soba plastic ni mairung marmani koksil samuni yagolo tabuke ICDS center ni chirai rokne bakmani mairungo shudu plastic ni mairung shapul jak marmani koktoma pati mungni yagolo ICDS center of phai plastic shapul jak mairung kifili rupaikya amsani lukuro koktoma takma ADC village ni bisungo khobjak nai Robindra Debarma para ICDS center ni koktoma pati mungna tui fashal ni yagolo ICDS center of phai khadomani funuk lakya ICDS center of porinai chirai rokni buambu phasang kesam tunggu bulat nah katal bumanda ku ketal bumanda ketal baik kesam memang buja ya diwa bakru kayangi katal kayangi kau kosta kotor nih kamu kotor lu ini ya diba tong kan ya bahaya tong nanya di mana ya bro kalang sama kerja lagi Mairung ya bono. Ebo mairung. Dali to muri haisala. Dali bode tongkur saini dali logole nol noge kon Dali to kotor. rabanin lo. Powapadi block edisi area Takwa Ponche গাঁও সভাতে যে নগেন্দ্র দেরুনমা পাড়া অঙ্গনারী সেন্টার থেকে যে খেজুরি চাল বিলি করছিল পোলাপান লাগিয়েছে ওই অভিভাবক বিনয় দেরুনমা হে বাড়িতে নিয়ে খেজুরি পাক করার সময় যে কয়েকটা প্লাস্টিকের চাল অনুমানিক প্লাস্টিকের চাল এদি একদম স্বাভাবিক প্লাস্টিকের চাল জলে বাঁধাইতো সে ওই সবই এখানে স্কুল আবার চাল রিটার্নভাবে দিয়ে বাধ্য করছে কেউ পোলাপানের চাল বিলি না করতে এবং না খাওয়ার জন্য এখন এই কথা হয়েছে দিদিমণির সঙ্গে তাই তো প্রমাণ পাইছে আমরা প্লাস্টিকের চাল প্রমাণ দিলে তো প্রমাণ ঠিক হয় স্কুলো মাইরুম নগমা থাইন বাংমানি আবুনি যে নগ বাগি হজাং নাই রখে সংনানি নাই মানি প্লাস্টিক ni মাইরুম মাজা খাপু जोंले सिया के बरं মাজা खाके जोंनो अमूल्य देबरमा प्रुफ फुनु फाइका आंले सिनिया बरक साइमा खाजे प्लास्टिक ni माइरुम हिनै तुई फुनु फाइका प्लास्टिक ni माइरुम मिसाल तम हिनै जोंले वाइसा नुगियाको सिबु सिनिया माइरम के माइरम जों तो बागै हका বস্তা খুলে जों ताबो गो माइरम न गभर्नमेन्ट न सावो बेग खाइ हनानि जों माइरम न जारि खांगा सिनि जिराय खनाय र असुस्थ अंनाय बहग नस्त अंनाय रोग सुग अंनाय जों माइरम न जारिया बेग खे हनाय जों माइरम न नारि गुमुंके नगेन्द्र पारा स्कुल बुंखन न ताकमा अंगनारि सेन्टार sinjo bithi phului pekera par phalna di sinjo bithi ne mairung Bureau report Chini Khorang Iko kon aja nih. Tommy tan mata. kum logo